Thank you.
Haz el castillo. Haz el fuerte. Haz el moro. ¿Quién llama? Un cristiano. ¿Y qué quieres? Hablar con tu señor. Dile que salga. Aquí me tienes, cristiano. ¿Para qué me buscas? Habla. No seréis, por dicha, el caudillo que gobierna que esta plaza. Tú lo has dicho. ¿Qué se te ofrece? Vengo en nombre de mi patria para decirte, nada más, cuatro palabras. Bien. Ya te escucho. Sé ligero. Y cuanto antes, acaba. Oye, pues, el gran don Jaime, rey de Aragón, cuya vida al cielo mil años guarde, por embajador me envía ante ti, maometano, para que en su real nombre te diga, pues bien sabes las proezas de su atrevida milicia, los grandes hechos de armas que en toda la monarquía el valor de sus soldados alcanzó de la morisma, los esforzados más nobles que en Mallorca y en Ibiza diezmaron a tus falanges sus atrevidas guerrillas, las cabajas que sufren ya tus ejércitos todos los días en todos nuestros encuentros y el desastre y la ruina de vuestra terrible armada en las costas vecinas son pruebas elocuentísimas de que en África hacéis falta y sobráis en la tierra íbera. 5 siglos han pasado desde la atroz villanía de aquel español espurio que por venganza indigna vendió a su rey y a su patria, a su sangre y a su familia. 500 años que somos parias en la patria misma y de esclavitud, ya cansados, alzamos la frente altiva. Basta ya de humillaciones, que acabe tanta indominia. Hoy ya despertó el león del letargo en el que yacía. Recuerda lo de las Navas. Acuérdate de aquel día de que al empuje de Alfonso mordieron tierra tus filas. El rey don Fernando el Santo, por las tierras de Castilla, barriendo va vuestras armas una tras otra conquista. Y mi rey, por Aragón y por Valencia, no hay día que tras otra derrota no perdáis alguna villa. Cuando antaño vencisteis, no satisfecha vuestra ira, por nuestras calles arrastrasteis a nuestra madre querida, digna hazaña de vosotros y de vuestra raza de víboras. Sangre, pues, ojo por ojo, diente por diente debía cobraros hoy nuestro señor. Pero en su alma no anida la venganza. Un cristiano, antes que perdonar, antes que vengarse, olvida. Olvidadas quedan, pues, todas vuestras felonías, pudiendo hacer polvo en un instante vuestras filas. Mera vanidad. No, no por vanidad, perdona. Lo hace sí, porque mira que en su santa religión en la caridad se estriba. En pago, solo os pido una cosa. Abandonad la villa. Libres sois. Marchaos con vuestras familias. Llevaros también los tesoros que adquirió vuestra codicia. Yo mismo respondo que nadie se opondrá a vuestra partida. ¿Me has oído, maometano? ¿Qué piensas? ¿Qué determinas? Decídete, pues no expongas con necio valor tu vida. Acepta del rey cristiano la buena paz que te brinda. Y no dejes que las armas de vuestra suerte decidan. Esta ya va con nosotros. Nuestra causa es la justicia. Y en el tiempo ya resuena la hora de reconquista. Se acabaron los traidores. Guardamar, libre, se olvida del luto y desolación que trajo vuestra venida. Y solo anhela no veros.
¡Ea pues! Dejad la villa, que en África hacéis falta y sobráis en la tierra íbera. ¿Has acabado, Cristiano? Sí. Pues atiende y di a tu rey mi respuesta, que será breve. No deseo perder el tiempo en palabras vacuas. Dirásle a don Jaime que me siento agradecido por su fino proceder y que le doy inmensas gracias, pues se porta tan cortés. Pero añade que no olvide que aquel que defiende esta grey no es un hombre que se humille tan fácil cual piensa él, que para entrar en aquesta plaza antes será menester pisotear mi cadáver 100 veces. ¿Me escuchas bien? Si el rey don Jaime, el conquistador, ha logrado algún laudo, ¿dueños de Hispania os creéis? Eso son glorias efímeras, no goces en ellas, pues. Si el león ha despertado, pronto dormirá a mis pies y con un sueño tan profundo que no despierte tal vez. Déjate pues de palabras y, si quieres saber quiénes somos nosotros, llega, toma las armas y ven. Prometo que la tierra has de morder. Esto dirás a don Jaime, que yo, el caudillo Mohamed, desprecio su caridad. Que venga ese aragonés y verá cómo consigo que se humille ante mis pies. Alejaos pues y dejadnos pronto en paz, que a mis huestes no podré contener y vuestra audacia la habréis de pagar. ¿Con qué? ¿Con tanta arrogancia despreciáis la paz? Muy bien. ¿No sabes, miserable, lo que significa tu altivez? Tú mismo busca vuestra destrucción. Sea pues, y ya que quieres la guerra tendréis. Mas no pienses, insensato, que en ella ha de haber cuartel. La guerra ha de ser a muerte, solo morir o vencer. No confíes en tus fuerzas, porque aunque nos tripliquéis, la victoria será nuestra. No lo dudéis. Pues tras ella va don Jaime, el valiente aragonés. ¡Basta ya, Cristiano necio! Tu insolencia toleré, porque siempre fue en nosotros la cortesía una ley. Mas por Alá, ¿cómo osas comparar a un moro con un sucio aragonés? ¡Soldados! ¿Habéis escuchado su arrogancia, su altivez? ¡A las armas! ¡Vive Cristo! La ocasión no despreciéis. Ruja aquel que en Covadonga hizo temblar al infiel. ¡Moros! ¡Muerte al moro! ¡Bravo!
La batalla ha acabado. Vos os alzáis vencedor y yo por vencido me tengo. Pero antes de partir para tierras africanas, antes de marcharnos para siempre de España, concedednos una última gracia. Hacedlo pues y sin tardanza, pues debéis de haberos ido a la salida del alba. A mis oídos ha llegado que por un moro fuimos traicionados. Y por moros el traidor ha de ser ajusticiado. Todo está dispuesto, será breve. Guardias, traedme al traidor. Tú, amigo mío, es cierto que en el anochecer de ayer, siendo portador de un mensaje moro, siendo portador de mis palabras, ¿se la vendiste a esos cristianos por unas monedas de plata? Por todos es bien sabido cómo mi señor Aljamar castiga a los vendidos. Al reconocer tu culpa, aceptas el castigo. Hoy nosotros te arrebatamos la vida, pero que sea la en el más allá quien ejerza el castigo divino de mantenerte apartado por siempre del resto de moros dignos. ¡Moros, muerte al traidor!